Ndati ndikukumbuseni amalawi nonse kuna kulikonse kumene muli kuti chaka chino ndi 2024 chimene ndinalosera kale kunena kuti muona zoopsa zimene simunazione, mukumana ndi nkhani zimene simunazimve, chifukwa chaka chino cha 2024 ndi chaka cha kampeni mudi, ndipo kutuluka nkhani zazikulu ndipo ife oyima pa chilungamo ngati ine ndingoyimapo ndingolankhulapo mopanda mantha, ndipo ndizatero opanda kumuopa wina aliyense. Ine ndine born Kalindo, the DC, presidenti wantu wosauka kuno ku Malawi, komanso beyond Africa, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first. Amene sitezasiya kuzukuta kunena chilungamo mosaopa, mopanda mantha, kuti dziko la Malawi lidziwe chilungamo, ndipo amalawiwo apange chisankho paokha mu dziko lawo la democracy. Lero pa 16 February 2024 pamene parliament ikupitirirabe kukumana, pamene zochitika zikupitirirabe, drama komanso nyekhwe ikupitirirabe, ndipo anthu muona zoopsa. Kunali meeting wiki yatha, parliament itangokumana, pamene president atangochoka ku parliament, mazulo wake kunali meeting ku State House, kumene kunakakumana akuluakulu a MCP komanso maminista osiyanasiyana ndi ainyake amene amazitenga kuti iwowo nde eni yake a MCP. Ndipo meeting imeneyi anakakambiranako nkhani zikulu, ndipo zina mwa izo ndi njira zimene akonza kuti athane ndi Atolankhani posatira nkhani imene adatulusa Grigore, ndipo ayika ndandanda kapena ndalama zokwanira 1 billion zimene ayika pa tebulo kuti apereke ku nthambi zosiyanasiyana, 1 kuti athane ndi Atolankhani amene akuoneka kuti akulimbana ndi chipani cha MCP komanso Tonse Alliance, komanso ayika ndalama zochuluka kwambiri mu 1 billion imeneyi kuti apereke ku ma CSOs amene cholinga chawo azipanga ma press conference othana ndi zipani zosusa. Mwachisanzo padakali pano wa Malawi ndakufuna ndikuti ndikuziwiseni kuti ndikuchenjezeni makamaka inu Atolankhani aku MBC amene mumagwira ntchito kumaoneka ngati sinu a MCP koma otumikira zipani zina. Mudziwe kuti kunena kuti ku MBC kwatumizidwa akadaulo amene atazikuchitani inu monitor, ndipo mafoni anu ena muzilandidwa, komanso mafoni anu aziachita monitor kuti aziziwa kuti inu mukulankhulani ndani. Ntchito imeneyi yaperekedwa kwa ma CIDs, enawo ndi apolisi, enawo ndi akazitape akonko ku MBC ko, ndipo enanu ntchito zanu zitha musaziwika bwino chifukwa akufuna kuti achite clean, asaleko okhaokha amene ali royo. Motero kuti Atolankhani aku MBC mukhale osamala kwambiri pamene muti muzidyapo, pamene muti muzikhalapo, ndipo amene muti muzicheza naye mudzidziwa kuti kodi amene ndikucheza naye ndi ndani, osamangobwetuka zina zilizonse. Komanso pali Atolankhani ena aku Times ofunika musamale kwambiri, makamaka inu amene mmapanga programu ya kwa Gwanji komanso Times Talk.
imene iso kapena amene wanso ni mapulogalamu amene achita target, ndipo muona kusintha koopsa amalawi. Mapulogalamu ngati amenewa ngati sathesedwa, ndiye kuti mwina amene amapangawo ndi amene ntchito yawo iti ithe. Padakali pano apeza kale atolankhani amene atazipanga mapulogalamu amenewa mosinthana ndi ena amene amapanga kale pa gwanji kapena times talk. Mote cholinga chawo chenicheni ndi kuthana ndi amene amapanga mapulogalamu amenewa, chifukwa akuoneka ngati akufuna azilimbana ndi MCP, kupanga mapulogalamu ochita target MCP. Iyitu ndi meeting imene inali ku State House, ndipo cholinga chawo ndi kuthana ndi anthu onse amene akulimbana ndi MCP pa njira yopita kuja kumachedwa ku election ya 2025. Motero kuti inu atolankhani aku Times amene amapanga programu ya pagwanji komanso Times Talk, musamale kwambiri, chifukwa ntchito yanu ikhonza kutha nthawi ina iliyonse, kapena AI akupasani mapulogalamu okuti musamachuke. Tikunena pano pali atolankhani amene ndi MCP amene agudwa kale, ena mwa iwo ayamba kalenso kupanga mapulogalamu amene wa apagwanji komanso Times, ndi cholinga kuti azichita promote MCP. Komanso pali atolankhani ena amene agudwa akunyumba zolemba nkhani ngati ma newspaper, amene wa agudwa ndipo apasidwa ndalama zosiyanasiyana za nkhani, chifukwa tu ndalama zimene zayikidwa pa tebulo ndi 1 billion. Ayika pa tebulo 1 billion kaye, ndi cholinga kuti 1 billion imeneyi iperekedwe kuma institution osiyanasiyana, komanso atolankhani amene akuwaona kuti akhoza kumalemba nkhani zokomera MCP. Motero kuti nkhani zina zikamachitika, ena ainu muzidabwa kuti kodi nkhani iyi sinaulusidwe pa wireless chifukwa chani, nkhani iyi sinalembedwe pa news chifukwa chani. Muona kusintha newspaper za muno Malawi sizimalemba nkhani zoyipisa MCP. Muona ziti zichitike chifukwa kwaperekedwa nkhani za ndalama zimene inu enanu simunazionepo. Komanso kwaperekedwa ndalama kuma CSOs. Muona posachedwa pompano kutuluka ma CSOs amayina osaziwika bwino, komanso anthu ake ena oziwika, ndi cholinga kuti azichita target zipani zosusa makamaka DPP. Moti nkhani imene yachitika ku parliament posachedwa pa, muona ma CSOs ena akhala ali ndi ma press conference, ena so apanga kale zulo. Press conference zawo ndizochita target chipani cha DPP, ngakhale kuti amalawi mukudziwa chilungamo kunena kuti nkhani ya leader of opposition amene akuisokoneza siya DPP, amene akusokoneza nkhani ya leader of opposition ndi MCP. Koma popeza ndalama ndi ndalama zidamperekesa Yesu, lero liso ndalama zaaperekesa aja amachidwa kuti kapena zaapengesa aja amachidwa kuti ma CSOs, anthu otchuka ophunzira, koma lero asanduka zisiru, azipita kumakachita paredi paja pamachedwa pa TV, agula ma TV station, agula ma radio station amene atazika achita cover ma CSOs amenewa, ndi cholinga kuti mission yawo yochita disturb amalawi kapena kufuna kusokoneza zipani, kuwachita divert anthu attention kuti asakhale ndi chidwi ndi chipani zosusa makamaka DPP. Muwaona anthu amenewa akuchita zimenezi, chikhalire ni cha anthu ondo ophunzira, anthu ondo otchuka, atenga dala anthu, ndi cholinga kuti anthu akamaona agwirise ntchito mayina awo, ndi cholinga kuti achite achieve zimene akufuna. Ndalama idaphesa Yesu, nchimozimozinso kuno ku Malawi ndalama ziphesa anthu ambiri makamaka ma CSOs. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ena ache osusuka ma CSOs amene limati likabwera boma ili
amapita kumakalibakira, likabwera boma ilo amapitanso kumakalibakira. Motero kuti nkhope zina zimusadabwe nazo ndi zimene amachita chaka ndi chaka kapena teremu ndi teremu. Iwowo ntchito yawo ndiyobakira boma ndi cholinga kuti azidya ndalama. Choncho Amalawi mukonzekere kunena kuti muona zinthu zoopsa kwambiri mu chaka chimenechi cha 2024. Kuli atolankhani amene ati azunzidwe, enanso kuphedwa kumene, atolankhani ena kumangidwa, komanso ma CSOs amene apasidwa ndalama za nkhani ndi cholinga chokuti achite target ma zipani zosusa komanso kubakira boma, ngakhale litalakwisa monga mmene zachitikira ngati ku parliament. Boma lalakwisa, speaker walakwisa, koma iwo akupita kumakanena kuti DPP isatengere nkhondo yawo ku parliament. Ndafuna ndingokuziwisani kunena kuti olo mutatani Amalawi anapanga kale chisankho ndipo akuziwa chimene akupanga. Propaganda imene mungayipange yotani olo mutathesa mapulogalamu khaya pa Times khaya aku MBC mutachosa anthu, koma Amalawi anapanga kale chisankho chawo. Ndalama zinanso zatuluka zochuluka kwambiri zimene zipite ku Lomwe Belt, kumene kukupita ndalama zimene zipite kwa mafumu aku Lomwe Belt, ndi cholinga kuti amafumu akumeneko akhale akukopa anthu awo kuti asazavotere chipani cha UDF, Ford, komanso DPP. Zipani zimene zizi ndi zimene azichita target makamaka kuzera kwa mafumu. Motero kuti muona mafumu akulandira ena magalimoto, mafumu ena azilandira ng'ombe, mafumu ena azilandira makobiri, mafumu ena azimangiridwa nyumba, ndi cholinga kuti zipani zosusa makamaka cha DPP chisazapeze aphungu ochuluka komanso zisazapeze mavoti. Komanso posachedwa pompano kwatuluka magalimoto abwera kale ali paja pamatchedwa kukaronga kwabwera kale magalimoto okwanira 46. Magalimoto 46 amenewa apereka kwa ma district governors. Kodi ndalama tuzaphweka, ndalama za Amalawi zimene zikungobedwa zaphweka. Kwagudwa magalimoto 46 amene afika kale kukaronga kuboda pafupi ndi ku Tanzania. Kumeneko magalimoto amenewa akuperekedwa kwa aja amachedwa ma district governors. Motero kuti iwe amene uli district governor wa chipani cha MCP kandi kuti every district ulandira galimoto yako posachedwa pompano ndi ndalama pamwamba yokwanira aliyense akumpasa 5 million. 5 million pamwamba ndi galimoto kuti uzithira mafuta ako komanso kuti uzikopera anthu. Ndalama za Amalawi zaphweka. Amalawi alemere, Amalawi mukweta chifukwa MCP si kupanga zocheza. Komanso panopa MCP yatumiza anthu ena ma-activist ena akunyamuka muzina lokuti ni manesi, ena akukagwira ntchito ngati ku America, ena ku China, ndi cholinga kuti akaphunzire za intelligence. Azathe kumakhala ma snipers. Motero kuti in 2025 ena wakhala atabwerako koyambirira mmezi yoyambirirayi cha mu January, February, March akhala atabwera ndi cholinga kuti azakwanise mission yawo imene afune azakhale ma snipers. Azathe kumapha anthu, kumasokoneza misonkhano. Motero kuti iwe amene uli wosusa usamale kwambiri chifukwa uli akuchita target iweyo, ndi cholinga kuti mukamapanga misonkhano yanu ena ndi misonkhano yanu izisokonekera. Komanso kwatuluka ndalama zina za nkhani zimene posachedwa pompano atayambe kupereka kwa ma MP. Motero kuti ma MP ena osusa azipani zosusa ayamba kale kuyitanidwa
ena amba kale kupasidwa ndalama ndi cholinga kuti azipanga ma statement onyoza zipani zawo, kuonesa kuti chipani cha MCP ndiye chipani cha mtendere. Komanso monga mmene mwaonera kwagudwa kapena kugugudwa anthu amene enawo ndi nkhalakale pandale, enawo ndi anthu okuti alibenso ntchito pandale, koma kungofuna apereke support kuti chipani cha MCP chikhale ndi chooneka ngati chili ndi mphamvu, komanso chipani chimene chili chokondedwa. Iyitu ndi meeting imene inachitika ku State House lachisanu lathalo, sona ija itangotha. Anthu anakakumana ku State House, komanso ainyake a Times ndi akuluakulu ena ku MBC anakakumana kumeneko, kufuna ncholinga kuti ma institutions awiri amenewa akhale kuti akupanga za MCP. Ndipo ndizomvetsa chisoni muziko la demokrasi, akuluakulu a ndevu zawo ma CSOs muwaona kutereko meeting ina kapena press conference ina yozuzula chipani cha DPP ipangika mu mzinda wa Lilongwe ku hotelo ina yotchuka imene ili pafupi ndi msewu wa Mchinji. Muona kupangikanso press conference ina yozuzula chipani cha DPP, ndipo ena mwa iwo amene ati atenge nawo mbali kunamizira ngati apereka ndalama ndi anyamata ena amene anatumizidwa, ena ku America, ena ku Britain, ngati ma CSO leaders amene wo akhala ngati akuchita funding, ndipo anthu ena achoka ku Blantyre, ena achoka ku Mzuzu koma ndalama ndalama koma ndalama dina pesa Yesu. Anthu ooneka ophunzira koma mooneka mwawo kumaoneka ngati zisiru choncho. Ayi, nthawi yaniyo kuti mudye, komanso pali ndi anthu ake amene angamapange zopusa zangati zimenezo. Ine ndi gulu langa la Malawi First tizayima pa chilungamo, tizalankhulira Malawi, ndipo sitizasuntha, sitizapanga za chinyengo zina zilizonse, chifukwa ife tikudziwa kunena kuti Malawi tikunena pano ena akudya nyika, ena akudya uzu, ena akusowa mankhwala muzipatala. Tikunena pano ngakhale Atolankhani zomwezi zowalemba chinyamata ntchito ku Israeli zalowaso China, zalowa ndale. Panopa ayambano kumaitana ma MP kuti azipereka anthu kuchokera mma constituency pamene tikupita ulendo wa 2025. Ana ena anakangongola ndalama zawo, anapanga kale zonse zokhuzana ndi za kuchipatala, koma sanatengedwe, akungopitisidwa uku ndi uku, motero kuti mukamva kuti ana ena amangidwa chifukwa chonena kuti alephera kupereka ngongole zimene anangongola. Malawi ndi dziko lokoma kwambiri. Inu aku Times yotchuka inu, sindikufuna kukutchulani mayina, inu aku pa Gwanji, komanso inu apa Times toko amene mmalankhula mapulogalamu owayimirira Malawi, chenjerani kwambiri. Ndipo kumene muti muzidya ku nyumba kwanu, chifukwa siku lina lililonse mukonza kuphedwa. Kalindo, the DC.